Mae'r brenin Achab a'r frenhines ddrwg Jezebel wedi arwain pobl Israel i addoli duwiau eraill. Mae sychder mawr drwy'r wlad, tra bod proffwydi Duw o dan fygythiad oherwydd gorchymyn Jezebel i'w lladd. Mae addoliad o'r Duw Baal wedi tyfu'n sylweddol. Mynnodd Elias, proffwyd Duw, gael gweld Achab, a dyma Achab yn dod i gyfarfod Elias. Pan welodd Elias, dyma fe'n gweiddi. Ti yw'r un sy'n creu helynt i Israel. Atebodd Elias. Ti sy'n creu helynt, nid fi. Ti sydd wedi gwrthod gwneud beth mae'r arglwydd yn ei ddweud wrth addoli delwau o Baal. Dwi eisiau ti gasglu pobl Israel i gyd at ei gilydd wrth fynydd Carmel. Tyr da holl broffwydi Baal a'r 400 o broffwydi'r dduwies Ashera. Anfonodd Achab neges at bobl Israel a dod â'r proffwydi gyd at ei gilydd i fynydd Carmel. Gofynnodd Elias i'r bobl. Am faint mwy i chi mynd i eistedd ar y ffens? Os mae'r arglwydd ydy'r Duw go iawn, dilynwch e. Ond os mae Baal ydy e, dilynwch hwnnw. Dwedodd neb yr un gair. Dwedodd Elias. Fi ydy'r unig un sydd ar ôl o broffwydi'r arglwydd, ond mae yna dros 400 o broffwydi Baal. Dewch y 2 darw ifanc yma. Can nhw ddewis un tarw, yna i dorri'n ddarnau, a'i osod ar y coed. Ond dyn nhw ddim i gynnu tân oddi tano. Gwna i'r un fath gyda tarw arall, ei osod ar y coed, ond dim cynnu tân oddi tano. Gwna nhw alw ar Baal, a gwna i alw ar yr arglwydd. Bydd y Duw sy'n anfon tân yn dangos mai fe ydy'r Duw go iawn. A dyma'r bobl yn ymateb. Syniad da! Yna dyma Elias yn dweud wrth proffwydi Baal. Ewch chi gyntaf. Dewisiwch darw a'i baratoi, yna galwch ar eich Duw, ond peidiwch cynnu tân. Felly dyma nhw'n cymryd tarw a'i baratoi a'i osod ar yr allor. Roedden nhw'n dawnsio'n wyllt o gwmpas yr allor ac yn gweiddi. Baal, ateb ni! Ond ddigwyddodd dim byd. Tua canol dydd, dyma Elias yn dechrau gwneud hwyl am ei pennau nhw. Rhaid i chi weiddi'n uwch. Felly bod e'n myfyrio, neu wedi mynd i'r tu bach, neu wedi mynd ar daith i rywle, neu felly bod e'n cysgu, a bod angen ei ddeffro. A dyma nhw'n gweiddi'n uwch, a dechrau torri eu hunan gyda chyllyll a gweywffyn. Roedd eu cyrff yn waed i gyd. Buon nhw'n wrthi'n proffwydo'n wallgo trwy pnawn, ond doedd dim byd yn digwydd. Dim ateb o gwbl. Yna dyma Elias yn galw'r bobl draw ato. Dyma Elias yn trwsio allor yr arglwydd. Cymerodd 12 o gerrig, un ar gyfer pob un o lwythau Jacob, a dyma fe'n defnyddio'r cerrig i godi'r allor i'r arglwydd. Yna dyma fe'n cloddio ffos dofn o gwmpas yr allor. Wedyn gosododd y coed ar yr allor, torri'r tarw yn ddarnau a'i roi ar y coed. Yna dyma fe'n dweud. Ewch i lenwi 4 jar mawr gyda dŵr, a'i dywallt ar yr offrwm ac ar y coed. Ar ôl iddyn nhw'n wneud hynny, dyma fe'n dweud wrthyn nhw i wneud yr un peth ddwywaith eto. Felly dyma nhw'n gwneud hynny. Roedd yr allor yn socian, a'r dŵr wedi llenwi'r ffos o'i chwmpas. Pan ddaeth hi'n amser i offrymu aberth yr hwyr, dywedodd Elias. O arglwydd, Duw Abraham, Isaac ac Israel, gad i bawb wybod heddiw mae ti yw Duw Israel, ac mae dy was di ydw i. Dangos fy mod i'n gwneud hyn a mae ti sydd wedi gweud wrthoi. Ateb fi o arglwydd, ateb fi, mwyn i'r bobl yma wybod mae ti ydy'r Duw go iawn, a dy fod ti yn ei troi nhw nôl ato ti. Yn sydyn, dyma Dan yn disgyn oddi wrth yr arglwydd, a llosgu'r offrwm, y coed, y cerrig a'r pridd, a hyd yn oed sychu'r dŵr oedd yn y ffos. Pan welodd y bobl beth ddigwyddodd, dyma nhw'n syrthio ar ei gliniau a'i hwynebau ar lawr a gweiddi. Yr arglwydd ydy'r Duw go iawn. Yna dyma Elias yn dweud. Daliwch broffwydi Baal, peidiwch gadael i'r un ohonyn nhw ddianc. Ar ôl iddyn nhw gael ei dal, dyma Elias yn mynd â nhw i lawr at afon Cison a'i lladd nhw i gyd yno.